Cholinai. Cholinai, cholinai. Manthai chwng maya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland, Tipraland. Chwng sana Tipraland. Tipraland, Tipraland. Samnai, samnai. Tipraland long. Long live, long live. Chwng tengwi thangkha, chwng o je strike no sarini 6ta jora chwng continuous chwng khlai thangnai. Ekmatro chini kaisa no dabi, omo no chini Greater Tipraland, omo maya sak porjonto chini choba, chwng tini simi ya na bwskang salabo chwng khlainai. Tamo khe chini o je tini je strike, obo chwng peacefully, chwng joto no chwng omo hai kheno chwng khlainani bagwi chwng tengwi thanglaikha tamo chwng. Bwswk rok borok bagno tini? Tini o jaga chwng expect khlai tongo, chini thani je khobor sokphai jora tini ya jora prai hajar, 10,000 borok phai chwng tini o jaga o kuthum bainai. Jotono tabuk lama o phai tongo. Hwnkhe chwng oro tini miya thunai simi no chini sikla rok, chini warriors o jaga o prai 600-700 jona chwng o jaga o mairok twi rok chalainai. Chwng tabuk o je 600-700 jona borok chwng tabuk start khlai. Omo hai Greater Tipraland no sanwi movement wai bwswk jora omo hai khe bondo rok khaijak khana, tabuk jora. Chini clear chini to chini demand jotokhon porjonto chwng maya sak, tini chwng 12 ghonta ringkha, agami dino chwng hoito 48 ghonta ringwi mano, hoito aboni pore chwng indefinite phano chwng khlai mano, kintu chini choba bo jotokhon porjonto chini Tiprasa rokni dabi maya sak, chini dabi. Cholinai. Cholinai, cholinai. Manthai chwng maya sak chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipraland, Tipraland. Chwng sana Tipraland. Tipraland, Tipraland. Samnai, samnai, samnai. Tipraland long. Long live, long live. Bharatni Songbidanni bisingo 2 bai 3 je dara tongmani, abono dakti dakti khaiwi Greater Tipraland saklaidi mo dabino twi Tipra Motha tini 30 tarik September phungni 6tani simi salini 6ta jora 12 ghontani ADC area, hill area chwng bon khaiwi kendro sorkarni khunjuo chini khorang Tipra Motha party ni wngwi ya. Tipra Mothani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi, Tiprasani khorang kendro sorkarni thani, Bharatni mananiya Pradhan Mantri, Bharatni mananiya Rashtrapati, Tripurani sorkarni thani chwng bongko bini khunjuo rohorna naio, jate taratari nangkukha Tiprasarokni bagwi hwnwi uansugwi separate Greater Tipraland wngnani wngthung hwnwi chwng tini 12 ghonta strike khaio. Tini sino o kokno naharjakya hwnkhe norok bwskang salo tamo? Naidi, choba to continuous process. Choba je kunu issue, je kunu party ni main basic demand, mane ta mui bono achievement wngya sak, attain wngya sak, abo continue tongnaino. Chwng Tipra Motha Bubagrani netritwe bisingni si choba khlaikho. Tebo kwbangma choba khlaina nangkha ba khainai. Tobe chwng Tiprasarok swmai tangjak, bishes khai sikrarok, bwrwi bodolrok, kunu upai kwrwi chwng hoito oro thwinai, yakhai ba separate Greater Tipraland swnamnai o jagao tongo. Kha khaio choba cholite cholite chinobo attain wngnai, achievement mannai. Bwswk borok bangkhana sir tini? Tabuk to chwng chengdrop siko. Sara rajyo no tabuk 26 ta jagao wngwi tongo. Specially chini oro Hejamara, Khowai ni Poddobil, Asrambari, chwng oro Chandra Sadhupara, Bisramganj, Monu, nini yango Noagaon, Kamalpurni Durga Chomoni, Kailasahar bai Kamalpurni je lama, oro Demdum, Kanchanpur, Pesarthal, Gondasora, Samonu, Ompi, Korbu, kwbangma jagao chwng tini 12 ghontani kwchang kwchang khe bo khai tongo. Greater Tipraland santini strike je narwkmani abo CPM maniya, mani abo khe bobo hai kok phirokmung rwnai sir. CPM to kwtal ya, bongni tabuk Tiprasani jekunu hamkrai jagao abo direct indirect rok CPM rok amtwi khaimang, amtwi khaimang din par wngkha. Tabuk chini borok rok, Tiprasa rok tabuk o CPM ni kokno khna nailiya. Abo backdate wngwi thangkha. Chwng bono condemn khlaio. Borok sao, o tamo hwnwi bono mo bond ni kunu wngkha kwrwi, meaning kwrwi. Are bond to Supreme Court saklai riya khulai bond kaisa beaini hwnwi. Bond abo kaisa part of movement, part of agitation. Any party, regional wngthung, national party wngthung, bond khlaio, kotor somabesh khlaio, gono obosthan khlaio, hunger strike khlaio, relay onoshon khlaio, kwbangma andolonni bisingtwino dabi dawa sanwi tongo. Hwnkhe oro CPM jebabe samani, abo Tiprasarok belai khe kha nangkha. Bwskango CPM no teibo chwng Tripura elaka o khoroksa phano jahate kwchang kwchang khai abo jate chini bororok Tiprasano hamkrai khaiya, Tiprasano dera rwnai CPM khaiya tiki chwng ta prochar khai tongo. 2021 je Tipra Motha phainani, wai bwswk omo hai lahar kasomo. Belai hambai chini media rokno. Tini chini Tipra Motha bai kobokjak chini Bubagrani leadership o tini 30 tarik September, tini sara Tripura chini ADC area ni chini bandh dakhaujak. O bandh chwng success wngnani digino thangwi tongo. Joto jagao prai chini 38 ta, 39 ta jagao chini picketing already choli tongo. Joto highway already block wng paijak. Chwng actually Tipra Mothani agenda je norok jotono sio je chini Greater Tipraland ni agenda twino, this is the first time chwng taklai tabuk tini road block khlaio. Tamni bagwi himano norok jotono sio, central government hwntu, state government hwntu, Tripura hani o Tiprasa rokno borokni kuno nojor kwrwikha. Aboni bagwi tini chwng tini joto kisu deprive mani yagulo chwng norok jotono sio, chini Tiprasa area o dirgho 70 75 bosor romwi chwng oro kwbangma politics bo khailaikha, government form khaikha, kwbangma borok montri wngkha. Phiyaba o Tiprasani amchai amchaino, o Tiprasani jaga agini haino kuno jaga development kwrwi. Chwng jotono sio, amoni bagwino tini chwng Tipra Motha ma khaimani karon Bubagra netrite je chwng Greater Tipraland, chwng tai o bukhung kolok bai tai chukliya, chini chwng alada separate chwng khaina nangsinai, aphuru chini development wngsinai, omoni bagwi chwng Greater Tipraland ni bagwi tini chwng sara chini ADC area no chwng tini strike ni bagwi je bandh khainai chini badhyo ma wngkha. Because norok jotono sio, chwng chini survival ni bagwi, chini Tiprasa ni future ni bagwi chwng tei compromise khai maliya. Chwng tei compromise khai maliya. Chwng be jothesto compromise khailaikha. Chini bwsabo tini question tongo o jagao, chini future generation ni question tongo. But chwng tai compromise khai maliya. Chwng chini dophani bagwi, chini jatini bagwi chwng tai compromise khai maliya. Chwng jesa phano Greater Tipraland tubunai, tubunai ni tubunai, abo chini demand. Central government jono bar bar kok samani yagulo bo tini deny khai thangwi tongo. Amoni bagwi rajya sarkar, tini je Tripura rajyo o je IPFT BJP sarkar je last 5 year to tini sa jora je samung khai tongo, chwng santusto ya. Tripura rajyo kwbangma tini issues tongo, village committee election khaijakya, chini ADC o chini bill pass khaijakya, funding rohorjakya, mane everything chwng deprive wngwi tongo. Amoni bagwino chini tini chwng badhyo khai je lama kasuna badhyo ma wngkha, chwng Delhi no chwng tini awas rohorna muchungo, o hani Tiprasa rok tini bo kwthang tongkho, tabuk bo chwng fight khai tongkho, o hani borok rok chwng Greater Tipraland manya twi chwng kuno rest naiya, chwng no Greater Tipraland, no. Tipraland ni bagwi nangkha tini joto nukna oro no chini warriors rok miya horni simi phai sokpaijak, miya horni simi chwng o jaga no thuo, watwi pamtwi phano hwnto, chwng tamni bagwi hwnba chwng chere chini survival tei kun lama kwrwikha. Chini survival ni bagwi chini lama kwrwikha. Chwng watwi phano hwnto, saltu phano hwnto, chwng oro tongnai tini bo haino. Chwng tinini o 12 ghonta ni je bandh, 6ta to 6ta bandh, obo kuno jaga phano violence kwrwi kheno chwng palainai. Chini bandh, chini kaisa target tongo je central government no, chwng central government no chwng awas rohornani bagwi, central government no chini awas no chwng sogwi rwnani bagwi no tini o bandh chini o target chini. Chwng tengwi thangkha, chwng o je strike no sarini 6ta jora chwng continuous chwng khlai thangnai. Ekmatro chini kaisa no dabi, omo wngkha chini Greater Tipraland, omo maya sak porjonto chini choba, chwng tini simi ya nahar bwskang salabo chwng khlainai. Tamo khe chini o je tini je strike, obo chwng peacefully chwng jotono chwng omo hai kheno chwng khlainani bagwi chwng tengwi thanglaikha tamo se. Bwswk rok borok bagno tini? Tini o jaga chwng expect khlai tongo, chini thani je khobor sokphai jora tini ya jora, prai hajar, 10,000 borok phai chwng tini o jaga o kuthum bainai. Jotono tabuk lama o phai tongo. Hwnkhe chwng oro tini miya thunai simi no, chini sikla rok, chini warriors o jaga o prai 600-700 jona chwng o jaga o mairok twi rok chalainai. Chwng tabuk o je 600-700 jona borok chwng tabuk start khlai. Omo hai Greater Tipraland no sanwi movement, waibwswk jora omo hai khe bondo rok khaijak khana, tabuk jora? Chini clear chini to chini demand jotokhon porjonto chwng maya sak, tini chwng 12 ghonta ringkha, agami dino chwng hoito 48 ghonta ringwi mano, hoito aboni pore chwng indefinite phano chwng khlai mano, kintu chini choba bo jotokhon porjonto chini Tiprasarokni dabi maya sak, chini dabi.